Ahua, or u shi ôron ema u yande. Lu ne iwua i fi fan jo, bo nya kpin a van lu da gbilen ye. Lu ne iwua i fi fan ma, gba yange we tôgô u inyaregh ki bo, gba yange ikar i ityam a na, u ior i shi er yem, yange kar i hen. Kwagh u tilen ze we kure bo, kaan we ne ma yange. Ayam a mi ma sôron ma, je tila i zua ca ca, man kwa u jen gba ne de tesen ne u nan hembe yô, me na da me di kor la. A za kure zere u, aya u ga u a bo ga u a turu mba kuma, mba jumbu ngu de kera turu er kumbu i ka kere. Yange mo pinde mer gba jumbu ngu de doo. Ya u ka mo ye gba jumbu kera ngu uma ga kuku. Nyi u de wen gba jumbu ya cii cii jômon jômon ga. Kpa u ka mo ga mo la je gbe u. Benga ka lu di ki nôngo a kumbu i ka kere. Yange mo pinde mer gba yange ngu di doo. Ya u ka mo ye gba yange kera ngu uma ga kuku. Nyi u de wen gba yange ya cii cii jômon jômon ga. Kpa u ka mo ga la di gbe. Se ka i lu di ki mbagen a kumbu i ka kere. Ya mo pinde mer ma cile ngu de doo. Ya u ka mo ye cile kera ngu uma ga kuku. Nyi u de wen ma cile ya cii cii jômon jômon ga. Kpa u ka mo ga tar la kpa de doo. Aye lu di ken mbaikyan kumbu i ka kere. Ya u pinde mer aye ngu de doo. Ya u ka u aye kera ngu uma ga kuku. Nyi u de wen aye ya cii jômon jômon ga. Kpa u ka mo ga kwa nyi kpa je gbe u. Fa ne ya mo de ôron timba gbing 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 ne, ku ka za ge, u môm na ngu uma ga, mva u nan mba Jose a doo wan ya ga o. Je mase shin u tema pun ior, mase shin u tema pun ior, a u a nyera Baduba, shon mba kese ijime, u heen ne mo wa ikora, u mba nyiôn kpa, shon mba kese ijime, a u a nyera Baduba, shon mba kese ijime, Alhaji, tsuwe guguru u nyongo, nyongo kuku sa shan tôô. Kpa ior mba kese ijime ior tyelemem. A gbo kpire ka mba dukwe nôngo nômo, ayange mo kpe tsa un emem, wan mba duku a patension, meme nga nan ne mva u waren ga. A gbo kpire ka mba dukwe nôngo nômo, ayange mo kpe tsa un emem, wan mba duku a patension, meme nga nan ne mva u waren ga. Mbaior mbagenev mba emben ungwa, tema tema ga ngu nôngo yum, ior i teren u, kôr u lu wan sha pira, m je me da u Ter ngu van ga. Mayongo je ngu zungu ya er nyi er undu ze, kôr iyongo shi van je ngu ningir. A gbo kpire mba teren u kpa me kwagh ze u. Tema sha emlya u, va yam a za tugh ku ya una kombo er undun. ma m lu a pinem ere. A kende mo a, man a kende me bee a orti ve fere de tokura. A kende me ma bai, a kende me injôôlô kura, to kende mo ter u Thomas Tule Jan Gbende Suku, Misa Dagba Gbo Kpile, anza nyen tar gba wuan ve. U gba yi ye jam u kwagh tar, kwagh tar u lu ma u a kpe. U gba yi ye ma u kwagh ka we tema kuma ya u nyôr, anza tuku yô tema kuma wen ya nyôr. Yi ye mo u sha se da ku, a kese u na kumbu. Anza kpe tsen ga ma ior mba gande gande, anza kende se Ter wase, ishima ye gbang gbang, anza kende se Ter ve gba, ishima ye gbang gbang, anza kende se Ter. Ka kwagh u lu mo ga, nan ya dyako ga, bera kpaa se ma ve taver nzughul wan shimbi, ityough man u er, u ya gbe ngu ve, ityough lu mbanjô, zan gban nôngo ngu ve, tumban u nengen sha ior i enza, mo kwagh a zough tugh, i tindi u sha ci a ma dangbe. U gba yi ye jam u kwagh tar, kwagh tar u lu mba wua kpe. U gba yi ye ma u kwagh ka we tema kuma ya u nyôr, anza tuku yô tema kuma wen ya nyôr. Yi ye mo u sha se da ku, a kese u na kumbu. Anza kpe tsen ga ma ior mba gande gande, anza kende se Ter wase, ishima ye gbang gbang, anza kende se Ter ve gba, ishima ye gbang gbang, anza kende se Ter. Ka kwagh u lu mo ga, nan ya dyako ga, bera kpaa se ma ve taver nzughul wan shimbi, ityough man u er, bu ya gbe ngu ve, ityough lu mbanjô, zan gban nôngo ngu ve, tumban u nengen sha ior i enza, mo kwagh a zough tugh, i tindi u sha ci a ma a dangbe. U mo wam to kuma to dongo, a gundu soki ji kuna wan gban u Ter mba wenza, a gundu soki kpaa va kune, ma wan kwagh la a de, wan tor jin yô, ve kpa ve tema mba ungwa kwere. Kwere wam ne we ne kôr u lu ken ishima ya nana nambe, kpa vihin yum ga, ka ku u sha gba u lu mbagenev mba kuma icurulu kpa yum mba nambe, cia man u shin buruku a ungwa u igough kpinyô, ma wan a tsa ma du, ma ve na me mo yam. Kwere wam ne gba sha ior a lumun, u jini sha se civir, u kaa ve ka or u sha mbahar, ka kôôm penen se ker Ter shin se me tu. A va kua kwase na wan yungun vii, ka mba vihin na yila je u gema ka saren mo ken ishima i, ishima lu mo milen, wan yum vii kaa mo er, golozo de we tu ga, mo yô we milen kpa shi ve er itya. Kwere wam ne gba sha ior a lumun, i gini sha se civir, u kaa ve ka or u sha mbahar, ka kôôm penen se ker Ter shin se me tu. A va kua kwase na wan yungun vii, ka mba vihin na yila je u gema ka saren mo ken ishima i, ishima lu mo milen, wan yum vii kaa mo er, golozo de we ku ga, mo yô we milen kpa shi ve er itya. Ityôkyaa se we kile o, ku u ga, kighir la wan u kuna wan u ior yem. Lu yem kwagh keren, nyagba mo ta er u yam u za ku. U tar eren u mbasen na, tese tse u no gba. U tar eren u mbasen na, tese tse u no gba. Tema doo kpa, vande yam m ngu yemen kpa, m va ka u tsan ga. Mo zende ne, kpa wuhan ye. U tar eren u mbasen. Kpa wuhan wan wam o. Gba. Wuhan wan wam o. Vande yam m ngu yemen, m va ka u tsan je. Zende ne u gba ma ina. U za sha Pius u karen mbabov, kpa ka kwagh bunden ga. Ya lôôn ma u sha zwa na, sha u a nyila gbado kpa, a nyila va hen ya wam jighilii, va na tageda, m gba hingir tatata eren u ka gua. A yila gbado ken imo kpa u ngu tamen, gema sha iyange i maa kpa u ngu tamen a karen. Ka we ye u timbir ashe yum karen kpa a hingir u a lu ikyo a we ye. Ka we ye u timbir ashe yum ve er madam Tseke, kpa Tseke ya er na yô, ve wan u ko gba kare guusu, we u lu sha tar, shin a la ga yô, mba kôson u ma lu guusu, kpa u lu sha tar shin kwagh ne yô, ityô you a mbasen na, zua tsa ica mba ken, ye saa mo va ga. A kor ko sha ve wama, u ôron mer a zua la tse gbere keken u ngu jingen, ne u mbuwa u tamen. U ôron mer a zua Daniel, mi sa kpe la ga gbenga, ya ngu jingen, ne u mbuwa u tamen. A nyila gbado u tindi shin, gbada jingen, kwa bo a ka sha ci ve, a wua nyila. Gbado wa lu mtô wase, ngu ken mnyôr kpa, wan na wan po wan kpa, ngu eren ku a wamba kine, kpa sha u wua bua kpa mba yôron a mba ga, u sa wan a ka, kpa ina o, ashide ngun ne na iyange ne, kwagh ugen a tindi ga yô, man a de verem o. A yila gbado ken imo kpa u ngu tamen, tema sha iyange i maa kpa u ngu tamen a karen. Ka we ye u timbir ashe yum karen kpa a hingir u a lu ikyo a we ye. Ka we ye u timbir ashe yum ve er madam Tseke, kpa Tseke ya er na yô, ve wan u ko gba kare guusu, we u lu sha tar, shin a la ga yô, mba kôson u ma lu guusu, kpa u lu sha tar shin kwagh ne yô, ityô you a mbasen na, zua ican ican mba ken, i saa mo va ga. A kor ko sha ve wama, u ôron mer a zua a tse gberem keken u ngu jingen, ne u mbuwa u tamen. U ôron mer a zua Daniel, mi sa kpe la ga gbenga, ya ngu jingen, ne u mbuwa u tamen. A nyila gbado u tindi shin, gbada jingen, kwa bo a ka sha ci ve, a wua nyila. Gbado wa lu mtô wase, ngu ken mnyôr kpa, wan na wan po wan kpa, ngu eren ku a wamba kine, kpa sha u wua bua kpa, mba yôron a mba ga, i sa wan a kaa kpa ina o, ashide ngun ne na iyange ne, kwagh ugen a kimbi ga yô, man a de verem o. kwagh eren er doo ga. Nyam u ungwa u vihi ma lu a mo, eren tem ne je kpa lu eren ne nyam u ungwa zembe. Er kwase na wan Mbacan wan, ape gba undu mbayev, ka nyam a kumbu wa mbayev, nyam a fatyô ma hen ga kpa, mba eren mo ban hen ga, ka u lu shin mba shin na nyam. Ka i man u er, mi za nzughul wa shibin, a ngohol wa gondo lu. Gura gbende na ka, wa la bee ker na kua ishima, ka mo nyôron na, a eren mo, zan zan yem m umbur, eren ne ya Ter na eren ne mo, mo shi di u tsuugh gondo se ma wan er, to ceren a ngohol wa Mbacan yô, kwagh eren er doo ga. Nyam u ungwa u vihi ma lu a mo, eren tem ne je kpa lu eren ne nyam u ungwa zembe. Er kwase na wan Mbacan wan, ape gba undu mbayev, ka nyam a kumbu wa mbayev, nyam a fatyô ma hen ga kpa, u eren mo ban hen ga, ka u lu shin mba shin na nyam. Ka i man u er, mi za nzughul wa shibin, a ngohol wa gondo lu. Gura gbende na ka, wa la bee ker na kua ishima, ka mo nyôron na, a eren mo, zan zan yem m umbur, eren ne ya Ter na eren ne mo, wa shi di u tsuugh gondo se ma wan er, to ceren a ngohol wa Mbacan. M va ve or wa nyera gbadu, koroso na u kwase ma, m va ya u ken ga, nyôron ma tugh m sôngo mi leghem kpa, kwagh kwase ngu kura ga, nyom sha la kpaa u van o. Shi wa ku u a di inya, va se da nenge, ityough lu karen a la di. Yange lu kia te ka ortoti ma, shi lu nan hande u va, nana ka we to kura ikyav yô. Shi wa ku u a di inya, va se da nenge, ityough lu karen a la di. Yange lu kia te ka ortoti ma, shi lu nan hande u va, a lu nana ka we to kura ikyav yô. Ngu wan u tor u zungwe ga ku, u ke iyol je ma, to tamen ku ga cii, to tamen baven ga kpa, ior gbenda ngera ku u ga. U mba gbanya u mba gbende, lôhô mo kpan va, u kuma ceren u mbe lôhô mo kpan va. Dokta tile igyan doo u tanga, tanga kune nyôron ka. U mba kune kpaa va iyol na. Tor u Tiv to kura va nyôron vough, ginga ngi kaan, ikpanda Tiv va kuma, u ngu a dugh ikondo, na kera gbe u angara, na u a na kera gba tile sen, ka mba tar nôngo, aya sha gba sha Mbaduku, aya sha gbôbô sha Mbaduku, nyôron ve wan tse gba, ve zeren ikondo i taver ishima a ve, jande ken u kusu kpa ka a zere, mkamere ya sha gba u hemba, m mô zwa u manga, m nenge puu, ior puu nôngon kwagh ngise, wa due ya a gbe gba, a kpa i bôr atar, akôr a wanga a sa kero, cii ikondo ma ngise due musun toro. Mo ngu ken togo gire soga, toro hemen gbenda, me lian ken a me da sugh toro. Tor u Tiv Tokura va nyôron ve, ngi ngi kaa, ityô na Tiv va kuma, ongo a dugh ikondo, na kera gbe ungwa ga, na wua na kera gba tile sen, ka Mbatar Nôngo, aya sha gba sha Mbaduku, aya sha gba bwa sha Mbaduku, nyôron ve wan tse gba, ve zeren ikondo i taver ishima ambe, ijande ken lu kuzu ka kaa zere, m kaa mer ya sha gba wemba, m ôr zwa uma ga, m nenge puu, ior puu nôngon kwagh nyi se, va due a haa gbe gba. A ikpa i bôr atar, a kôr awanga a esa kero, shi ikondo ma ngi se due ngu zumun toro. Mo ngu ken togo gere soga, tor u hemen gbenda, me ya ken a me da sugh toro. Ugondo mba van shin ne mo ngu la ken tar ve ken doo ga, tor u Godin van ve, or u taregh na tor u mo u giri, u wa bee we ne mba tor u Godin. Joseph va tsem kpa va, buzu kata or u gondo kura ve u da la, a lu wen van ga kpa. Ugondo mba ve ve kpa mba yaren a. Ugondo mba van shin ne mo ngu la ken tar ve ken doo ga, tor u Godin van ve, or u taregh na tor u mo u giri, u wa bee we ne mba tor u Godin. Joseph va tsem kpa va, busu kata or u gondo kura ve u gba la, a lu wen lu van ga kpa. Ugondo mba ve ve kpa mba yaren. Reketa u tar ben u ere won la, a una ka kwagh ne we lu ishima kpa, ityô you Tiv ve fa ye, due kôr tor u Tiv sha we kende na ityô, a shi tile va lôô icin, a ngu lu na tor, se er bo u gundu, a er nana ape, kpa u er nenge ye, u due ne ungere me zenge, i kuma i ga pe u la, na jiri ya ungwa ve, a gema zwa usa kpa ka zenge, a gema zwa Tiv kpa ka zenge, a gema zwa Batum yô, a bee ne, i marem gerem ken tar la Batu, tsô zungwe sene, hura dang man sha mbaatsingo, tor Tiv u sha u nyi ne kpa ka u sôron tar la. Kristu va, ya sha gba u lu Mbaduku, kende mo a gba sha ice sha ndeve. Kristu va, ya sha gba u lu Mbaduku, shi kende mo a gba sha ice sha ndeve. U za a sôron inya kpa ngu yôôn, pasen ye fuma president u zough Tiv, a koso ngu tor u sha na inya kpa, a yem a kende rumun zungwe, a kende Ter Kimbi, ngu shin tar a Amerika, Ter Kimbi da ungwa, va u nengen ikom. Kristu va, ya sha gba u lu Mbaduku, shi kende mo a gba sha ice sha ndeve. Za a sôron inya kpa ngu yôôn, pasen ye fuma president u zough Tiv, a koso ngu tor u sha na inya kpa, a yem a kende rumun zungwe, a kende Ter Kimbi, ngu shin tar a Amerika, Ter Kimbi da ungwa, va u nengen ikom. Matema sha i zaki wa ior gba, u uma na je ga, Civic Education, a mere wua gba, wanjô lu zaki we kpa dang wua iyol ga. U bôr ka ne ne lu ku mbu mbayev ve, u bôr ka ne ne lu ku mbu kasev, kumbu u ne mama mbasasen, we je da wa kumbu injanu, hire kumbu u ne titi. Sha gba u lu mbanduku, shi kende mu a gba sha ice sha ndeve, u za a sôr inya kpa ngu yôôn, pasen ye kuma president, zough Tiv, a ku zungwe tor u sha la inya kpa, a yem a kende rumun zungwe, a kende Ter Kimbi, ngu shin tar la Amerika, Ter Kimbi da ungwa, va u nengen ikom. Ma tema sha i Zaki wan Iorgba, ngu ungwan na ishe ga, Civir Education, a mer wua bwa, anmgbian u Zaki we kpa da hen wuan iyol ga. U bôr ka ne ne lu ku mbu mbayev ve, u bôr ka ne ne lu ku mbu kasev, kumbu u ne mama mbasasen, we je da wa kumbu injanu, hire kumbu u ne titi wan u er jim va ji. I ku ka ilian kpa ka we ze va yum, i lu doon mba lu ijundu, kaa er ve wua la, a sha igungu, a gaga wanjaa. U lu mo wua keren mo inya gba, iyange la mo kpa mo za tema mo nenge ikon la. Ma tema sha i Zaki wan Iorgba, ngu ungwan na ishe ga, Civir Education, a mer wua bwa, anmgbian u Zaki we kpa da hen wuan iyol ga. U bôr ka ne ne lu ku mbu mbayev ve, u bôr ka ne ne lu ku mbu kasev, kumbu u ne mama mbasasen, we je da wa kumbu injanu, hire kumbu u ne titi wan u er jim va ji. I ku ka ilian kpa ka we ze va yum, i lu doon mba lu ijundu, kaa er ve wua la, a sha igungu, a gaga wanjaa. U lu mo wua keren mo inya gba, iyange la mo kpa mo za tema mo nenge ikon yô. Ter Kimbi ku ka kwagh u Aôndo u môm tsôô ga, hire za ken Amerika, da lôô er u lu Amerika, tôô ikyav you hire, va kohol u rumun zungwe sha na inya kpa, kua wan ikpaya, wan ikpaya la tesen wer kpe, iyange baba wou er, da kighir ve kuugh la, lu ve been u er, kona da zungu ve le na tom. Ter Kimbi ku ka kwagh u Aôndo u môm tsôô ga, hire za ken Amerika, da lôô er u lu Amerika, tôô ikyav you hire, va kohol u rumun zungwe sha la inya kpa, kua wan ikpaya, wan ikpaya la tesen wer kpe, iyange baba wou er, da kighir ve kuugh la, lu ve been u er, kona da zungu ve le na tom. A wuan inyam ityô u kpa ma u tee ga, mo ma m vande we, Alhaji, tsuwe gugu lu iniongo kpa ma a vande we, Tyôtule Yae, kor tor u ôngo kpa ma a vande we. A hii karen yam a Paul Tima, tezere venda er dan ne u iwuru ga. A wuan inyam ityô u kpa ma u tee ga, mo ma m vande we, Alhaji, tsuwe gugu lu iniongo kpa ma a vande we, Tyôtule Yae, kor tor u ôngo kpa ma a vande we. A hii karen yam a Paul Tima, tezere venda er dan ne u iwuru ga. Kwe van or van kpa, ve ku we va due ya, u kaa ku ere, Fese jo er bum mo nyôr, wan wam a lu eren ior, u môm môm a fe shighe, kur u varen ga, nyam u ungwa u vihi wan a ma nyom, u er wan na, u lôô er iyongo, ning'a da kumbur wen, zan zan a merem yam, tsô inyam ngu a wuan iyol ga. Busu Katakpa, ter na gba laghe mo nyôr, kende wen anmgbian u vesen, kpa ngu nôngon na, i daveren mo ungwa ga, kpa ka tar nôngo le ken yan, za ôron mo ungwa ye. M lu kongo sha iyol, er mo za nenge war ye. Peter Vande kaa o, Peter Vande u va je kpa u kera, zua shin er ko zungwe uma ze o. Unu wam to kuma to donga o. Agundu so kimi ma i teren we, man i hii sha ihom, mayange mba mzeyol mba memen mo ga. Unu wam to kuma to donga o. Agundu so kimi ma i teren we, man i hii sha ihom, mayange mba mzeyol mba memen mo ga gba. Ka wan ne u tor un ijir yô, ya lu we, ya, m ki kura inyaregh mo, mo beri mo ga. Ya lu we wa di ma u sanze iyol ngen ya fatyô ga. Unu wam to kuma to donga o. Agundu so kimi mo i teren we man i hii sha ihom, mba memen mo ga. Ka wan ne tor un ijir yô, ya lu we wa ishima u mo ta ngu u radio je na ngu kpa, mba mzeyol ngen ya fatyô ga. Agundu so ki ka we tswen ga, ya ior u lumun, shi ve kaa er m za kpa, m fatyô u zan ga. Yangakombo bo shi kpa er, to kaa li u mba usu, kua kwase na wan we tu me ya we ve kaa er m za kpa.